أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang serta kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bersama-sama dapat hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, berdoa serta bermunajat kepada Allah agar setiap ibadah yang kita kerjakan, terutamanya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam hari ini kita akan teruskan kepada wasiat yang berikutnya, yaitu wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk seluruh umatnya. Yang mana wasiat kali ini membicarakan tentang dua perkara yang sangat penting. Perkara yang pertama adalah iyadat al-marid, melawat dan menjenguk orang yang sakit. Yang kedua ittiba'u al-janaiz atau al-jinazah, yaitu mengunjung serta menghantar jenazah. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Udu al-marid." Wahai umatku, kata Rasulullah, lawatlah, jenguklah siapa? Al-marid, orang yang sakit. Tuan-tuan, di dalam wasiat ini Nabi menggunakan perkataan perintah. Bukan kalau boleh, tapi Nabi suruh, perintah. Nabi perintahkan kepada seluruh umatnya yang sehat untuk melawat yang sakit. Jenguk, lawat orang yang sakit, kata Rasulullah. Yang kedua, wattabi'u al-janaiz. Kamu kunjungi dan hantar jenazah itu bagi yang memang tidak dilarang, khususnya lelaki. Dua perkara yang Nabi pesan kepada umatnya ini, yang pada akhirnya atau natijah yang didapat daripada dua perkara ini apa dia? Tudzakirukum al-akhirah. Bahwa melawat, menjenguk orang yang sakit, serta menghantar dan mengunjung orang yang meninggal dunia, dua perkara ini akan dapat mengingatkan engkau, menyedarkan engkau tentang akhirat. Daripada hadis ini dapat kita fahami bahwa
hal yang paling utama yang dinakkan oleh Nabi kepada umatnya adalah agar umatnya ini mengutamakan perkara akhirat daripada dunia. Sebab tu everything, semua ayat Al-Quran dan juga hadis Rasulullah berbicara tentang apa saja, tujuan utamanya adalah untuk mengingatkan manusia akan hal akhirat. Tapi sayangnya tuan-tuan dirahmati Allah, baru sahaja berlalu bulan Ramadan. Mudah-mudahan jangan sampai hanya bulan Ramadan lah sahaja kita beramal. Jangan hanya pada bulan Ramadan sahaja kita menjadi hamba Allah. Lepas bulan Ramadan kita dah bukan seperti umat Islam dah. Jadi Islamnya hanya pada bulan Ramadan sahaja. Wal'iyadzubillah min dzalik. Jadi apa yang nak saya sampaikan di sini adalah setiap malam pada rakaat yang salat witir khususnya. Ini rakaat yang pertama selalu kita dengar imam membaca Sabbihisma rabbikal a'la. Yang ada di dalam ayat tersebut Allah menyebut bal tu'thirunal hayatad dunya. Bal, tapi malangnya, anfanat li, wahai hamba-hambaku, kata Allah, kamu umumnya, majoritinya, kebanyakannya lebih mementingkan dan mengutamakan perkara dunia. Masya Allah. Siapa yang cakap tuan-tuan? Allah, bukan saya. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Berapa ramai orang yang meninggalkan masjid, majlis ilmu karena dunia, karena harta, karena kerja, karena anak, karena istri, karena rumah, karena bisnis, karena dunia. Itu yang Allah sebut dalam surah At-Takatsur, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Dah masuk kubur baru tersedar. Ya Allah, pendeknya umurku, sesaat sahaja saya berada di dunia ya Allah. Yang saya kumpulkan selama hari ini, yang saya rasa boleh saya bawa, rupanya saya tinggalkan ya Allah. Hanya kain kafan itu pun hanya sesaat saja bertahan. Yang lama kelamaan akan dimakan ulat, hancur. Kain kafan itu pun tak kekal berada dalam tubuh badan manusia itu, yang menyelimuti badan mayat itu. Jadi Rasulullah ingatkan wasiat ini kepada umatnya. Salah satu tujuan utamanya, salah satu pengajaran yang Nabi nak kita ambil daripada melawat orang yang sakit dan menghantar serta mengunjung orang yang meninggal dunia adalah untuk mengingatkan kita kepada hal-hal akhirat, berkenaan dengan hari akhirat. Nah, hari akhirat ini tuan-tuan yang dirahmati Allah, sesuatu perkara yang sam'iyat, perkara yang ghaibiyat, yang belum lagi nampak. Kita memahami akhirat tu daripada ilmul yaqin, belum lagi ainul yaqin. Kita yakin akhirat itu ada, tapi melalui ilmu daripada Al-Quran dan Sunnah. Tapi tuan-tuan sudah nampak? Belum, dan tak akan mungkin nampak kecuali sudah meninggal dunia dulu. Dan hari akhirat ini tidak boleh dibayangkan betapa dahsyatnya tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yauma tubaddal ardu ghairal ard. Bumi yang dipijak pada saat itu bukan lagi seperti bumi yang ada di atas muka bumi ini. Maka ketika itu sahabat bertanya Rasulullah, ainan nas hina idzin. Pada saat manusia berada di atas tanah, tetapi bukan tanah yang kita pijak seperti di bumi ini. Di mana manusia ya Rasulullah ketika itu? Ala sirat, di atas titian as-sirat. Titian as-sirat, kata Rasulullah, yudrab as-sirat ala zahri jahannam. Di mana diletakkan as-sirat itu tuan-tuan? Allah letakkan titian as-sirat betul-betul di bawah neraka jahannam. Dan bagaimana sifat as-sirat itu? Ahaddu minasy'ari, lebih halus daripada rambut. Wa ahaddu minas-saifi, lebih tajam daripada pedang. Tak ada siapapun yang bercakap pada saat itu. Yang hanya berbicara cuma Rasul-Rasul sahaja. Itu pun ucapan para Rasul pada saat itu, Allahumma sallim. Ya Allah, selamatkan ya Allah. Ya Allah, selamatkan ya Allah. Selamatkan kami, selamatkan umatku ya Allah. Melalui titian as-sirat.
Subhanallah. Jadi yang kita megahkan di dunia ini semuanya tidak ada. Jadi Nabi kata, kalau nak ingat hari akhirat, di antara perkara yang perlu kamu lakukan di dunia ini tumpang masih hidup, supaya kamu ingat Allah, supaya kamu ingat hari akhirat, jenguklah orang yang sakit. Coba lihat, hebat macam manapun orang yang di dunia ini, tuan-tuan dirahmati Allah, gagah macam manapun dia, walau hebat macam manapun jawatan dan kuasa dia, apabila sudah terbaring sakit, tuan-tuan, apatah lagi sudah tidak sadarkan diri, tak ada lagi dah, tak ada lagi nampak kuasanya, lemah sangat ya. Itu yang kita lihat di dunia, tuan-tuan dirahmati Allah. Jadi kata Rasulullah SAW, perbanyakkan, maksudnya kamu kena lawat orang yang sakit dan kunjungi serta hantar orang yang meninggal dunia. Dua perkara ini rupanya di antara hak-hak umat Islam. Rasulullah mengatakan dalam satu hadis yang sahih, hakul muslim 'alal muslim sit. Ada 6 hak umat Islam kepada umat Islam yang lainnya. Hak tuan kepada saya ada, hak saya kepada tuan-tuan pun ada. Itu maksudnya. Selagi hubungan kita diikat dengan tauhid dan Islam, masing-masing ada hak di sini. Bukan hanya hak itu berlaku pada keluarga nasab sahaja, ataupun suami istri dan anak sahaja. Tak. Hak ini juga berlaku atas ikatan apa? Ikatan agama Islam. Dan paling utamanya hak ini yang perlu untuk dipenuhi, yang perlu untuk diketahui dan ditunaikan oleh setiap umat Islam. Yang pertama kata Rasulullah, idza laqiyahu fasallim alaihi. Hak umat Islam yang pertama, kalau kamu jumpa siapa saja, maka ucapkan salam. Mengucapkan salam. Hakul muslim 'alal muslim. Memang siapa yang mengucapkan salam terlebih dahulu, ini yang paling afdal, ini sunnahnya. Tapi apabila sudah diberi salam, orang yang mendengar salam itu, raddus salam, itu hak orang yang memberi salam untuk dijawab salamnya. Cuma yang menjawab salam ni ada yang sifatnya ain, individu sendiri, ada yang sifatnya jamaah. Terutamanya seperti berada dalam majlis ilmu. Yang ini tak dituntut untuk semua jawab salam. Kalau contohnya ada jamaah yang baru masuk, Assalamualaikum. Dan sebenarnya adabnya pada saat majlis ilmu sedang berlangsung tak disunnahkan ya. Pada saat itu orang yang baru datang itu mengucapkan salam. Kenapa? Karena pada saat itu boleh mengganggu ataupun menghilangkan concentration daripada orang yang mendengar ataupun orang yang menyampaikan speech ataupun pengajaran. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, hak muslim yang pertama kata Rasulullah adalah apabila kita mengucapkan salam ataupun ada orang yang mengucapkan salam kepada kita, jawab salam itu hak, tuan-tuan. Perasaan tak kadang-kadang di dunia ini ada manusia yang sombong. Kadang-kadang kita pergi ke satu jabatan, mohon maaf kita tidak mention mana-mana jabatan, tapi kadang-kadang dia ada di satu tempat, jangankan nak menunaikan amanah dan hak, salam kita pun tak dijawab, muka kita pun tak dilihat. Allahu Akbar, sombongnya manusia di dunia ini. Rasa macam boleh dia bawa sangat uniform dia itu ke dalam kubur. Ya Allah, orang yang sombong balasannya nanti pada hari akhirat seperti biji zarrah, nanti kecil halusnya dipijak-pijak oleh penghuni yang berada di hari akhirat nanti. Macam mana dia pandang remeh, macam mana dia pandang rendah manusia di dunia ini, macam tu nanti di hari akhirat rendah dan hinanya dia. Ingat, sombong perkara utama yang menyebabkan iblis dihalau oleh Allah daripada syurga, tuan-tuan. Iblis sebelum dia menjadi iblis, sebelum ia jauh daripada rahmat Allah, dia adalah hamba yang soleh, taat kepada Allah. Cuma karena apa? Sifat sombong. Hati-hati dengan sombong. Bahkan Imam Al-Ghazali mengatakan dalam kitab Bidayatul Hidayah, penyebab sombong ini salah satunya adalah ilmu. Apakah itu ilmu agama atau ilmu apa saja, terutamanya ilmu agama. Orang yang memiliki ilmu agama ini diuji dengan sifat sombong, tuan-tuan. Merasa diri lebih suci daripada orang lain,
merasa dah pandai bercakap, dia lebih baik daripada orang lain. Ukuran baik buruk itu di sisi Allah adalah takwa. Akramakum 'indallahi atqakum. Benar, Allah angkat derajat orang yang beriman dan berilmu. Tetapi yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Adalah orang yang paling bertakwa. Dan juga ibadah. Hati-hati, ibadah yang kita buat selama hari ini boleh menyebabkan kita sombong. Kita rasa diri kita sudah lebih baik daripada orang lain. Sebab itu Allah mengatakan fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kita dituntut untuk tazkiyatun nafs, berusaha untuk mensucikan dan membersihkan hati, jiwa dan diri kita. Tapi jangan pernah sekali-kali kita merasa sudah suci. Ini yang bahaya. Allah larang, jangan sekali-kali kamu memuji dirimu, kamu menganggap dirimu sudah bersih, dah baik. Karena aku saja Allah, kata Allah, yang lebih tahu mana hamba-hambaku yang bertakwa ataupun yang tak bertakwa. Bertakwa, tuan-tuan, secara umumnya perlu melengkapi dua benda. Yang pertama, ini takwa yang kita nakkan daripada Ramadan. Melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Tidak semua orang yang melaksanakan perintah Allah, dia mampu menjauhi semua larangan Allah. Begitu juga sebaliknya. Sebab tu dunia ini adalah tempat kita diuji oleh Allah untuk mujahadah. So pastikan dengan izin Allah yang kita masih diberi umur oleh Allah pada saat ini, dapat tak kita marka takwa tu? Maka kita kena tahu dulu apa yang dimaksud dengan takwa. Saya yakin tuan-tuan sudah banyak mendapat maklumat dan pengajaran daripada kalimat takwa ni. Setiap Jumat mimbar menyebut ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Tapi paham tak kita apa yang dimaksud dengan takwa? Berapa martabat takwa tu? Cukuplah saya sebut di sini salah satu sifat orang yang bertakwa. Apa tanda-tanda manusia itu dia bertakwa atau tidak kepada Allah? Karena kalau kita nak membuktikan kita ni adalah memiliki satu sifat yang memang kita mengakui diri kita memiliki satu sifat yang seperti ini, maka kena buktikan. Anda mengaku diri Anda tidak bakhil, tidak kedekut, maka buktinya Anda suka bersedekah. Tak cukup dengan saya tidak bakhil, tapi tak ada action, cuma word. Begitu juga iman, begitu juga takwa. Saya dan kita semua mengaku saya beriman kepada Allah. Buktinya apa? Saya sudah hafal rukun iman yang 6. Itukah bukti iman? No. Bukti saya dan kita betul-betul beriman atau tidak kepada Allah. Yang pertama, cek dulu ciri-ciri orang beriman yang Allah sebut dalam Al-Quran. Tahu tak kita ayat yang mana, surah mana? Saya baca Al-Quran pun kalau pada bulan Ramadan. Kalau tak bulan Ramadan saya tak buka Al-Quran. Wal'iyadzubillah min dzalik. Ya Allah. Itu membaca saja tak tahu apa maksud daripada yang saya baca ni. Saya cakap karena Allah, tuan-tuan. Puasa Ramadan dengan Al-Quran tak ada kena-mengena. Bahwa puasa Ramadan dengan Al-Quran, dia ada hubung kaitnya sama-sama pada bulan Ramadan. Itu saja hubung kaitnya. Tapi tak ada hubung kaitnya Al-Quran dengan puasa. Apa yang nak saya sampaikan di sini, tuan-tuan? Saya mau tanya kepada kita semua, tahun berapa puasa Ramadan baru disyariatkan di dalam Islam? Khususnya untuk umat Rasulullah SAW. Fi sana ats-tsaniyah ba'dal hijrah. Tahun kedua selepas hijrahnya Rasulullah ke Madinah. Soalan saya, sebelum Nabi berada di Madinah 2 tahun, Nabi berada di mana, tuan-tuan? Di Mekah. Berapa tahun Nabi di Mekah, tuan-tuan? 13 tahun. Jadi 13 tahun itu Nabi tak baca Al-Quran. Tunggu tahun kedua hijrah baru buka Al-Quran. La haula wala quwata illa billah. Bukankah wahyu yang pertama sekali turun kepada Rasulullah itu Iqra? Belum lagi difardukan puasa, Al-Quran sudah diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah. 13 tahun
Selepas 15 tahun kenabian Rasulullah baru diturunkan, baru disyariatkan puasa Ramadan. Saya cuma nak sampaikan di sini bahwa jangan kita tempada mindset kita baca Al-Quran itu kalau pada saat saya berpuasa sahaja. Benar, kalau kita berpuasa baca Al-Quran lagi bagus. Tapi tak ada kena-mengena puasa Ramadan dengan Al-Quran. Benar turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan. Puasa itu disyariatkan khususnya yang fardu pada bulan Ramadan. Tapi jangan katakan saya baca Al-Quran kalau datang bulan Ramadan. Ketika saya berpuasa pada bulan Ramadan. Ini sudah salah. Maksudnya tuan-tuan, apabila ayat yang diturunkan oleh Allah selepas hijrah, ini namanya surah Madaniyah. Surah yang Allah turunkan sebelum hijrah itu namanya Makkiyah. Dan Makkiyah ini tuan-tuan, surah ini umumnya mengandungi makna pengajaran atau pesan, message daripada Allah berkenaan dengan akidah dan akhlak. Jadi saya nak menyeru untuk diri saya dan kita semua, mudah-mudahan 1 bulan Ramadan yang baru berlalu yang kita baca Al-Quran itu, mudah-mudahan boleh menjadikan kita ini manusia berakhlak mulia dan memiliki akidah yang sahihah. Kenapa? Akhlak, apa kena mengenanya dengan Al-Quran? Ketika Aisyah radhiyallahu anha ditanya kaifa kana khuluqun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai ummul mukminin, bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka Aisyah mengatakan, alam taqra al-Quran al-Karim, kamu tak baca Quran kah? Saya baca Al-Quran. Kana khuluqu an-Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Quran al-azim. Nak tahu bagaimana akhlak Nabi? 30 juzuk dalam ayat Al-Quran itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kembali kepada thamarat ataupun natijah daripada takwa yang kita nakkan daripada puasa Ramadan. Salah satunya orang yang bertakwa itu sifatnya adalah memiliki akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia itu dasarnya daripada Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah. Cek betul tidak akhlak kita seperti mana yang Allah suruh dalam Al-Quran, seperti mana Nabi seru di dalam sunnahnya. Kalau iya, alhamdulillah. Cek juga tadi, betul tak kita orang beriman? Maka salah satu sifat orang beriman itu bagaimana ciri-cirinya? Tengok dalam surah Al-Mu'minun ada 6 dalam 10 ya, ada 10 tanda-tanda dan ciri-ciri orang beriman Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun. Ada tak salah satu 10 ni? Jangan kata 10 dulu, salah satunya dulu. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Satu di antara 10 tanda orang yang beriman dalam surah Al-Mu'minun sahaja ya. Bukan semua surah. Ada 114 surah dalam Al-Quran. Dalam satu surah Al-Mu'minun saja ada 10 tanda orang beriman. Salah satunya, mereka adalah orang yang khusyuk di dalam solat. Cek, betul tak khusyuk solat kita? Khusyuk dinilai yang paling utama daripada hati dan akal kita pada saat kita solat tu, tuan-tuan dan rahmati Allah. Bagaimana kita menjalankan solat selama hari ini? Ada tak kita rasa sebelum solat tu sudah rasa tak khusyuk tu? Khusyuk maknanya kita khudu' wa dhul baina yadai allamil ghuyub. Kita menundukkan, kita merendahkan, menghinakan, mengakui lemahnya kita di hadapan Allah. Itu salah satu maksud khusyuk. Tapi masalahnya ketika azan berkumandang, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Dia ketika baca, dengar Bilal sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, dia baca Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi perasan tak pada saat hayya 'alal salah dan hayya 'alal falah kita sebut apa tuan-tuan? La haula wala quwata illa billah. Nak tahu tidak maksudnya, hikmahnya kenapa? Tuan-tuan tahu kalau saya tanya apa makna la haula wala quwata illa billah. Tapi hikmahnya kenapa dua perkara ini pada saat hayya 'alal salah dan hayya 'alal falah sahaja kita sebut la haula wala quwata illa billah. Allah nak bagi tahu kepada kita, Rasulullah nak bagi tahu kepada kita, syariat nak bagi tahu kepada kita betapa lemahnya manusia ini.
Jangankan nak berjaya, nak menunaikan solat pun kita tiada upaya tuan-tuan. Demi Allah saya katakan. Hayya 'alas salah, kata Bilal. La haula wala quwata illa. Maknanya ya Allah, kalau bukan Engkau yang memberikan kekuatan dan pertolongan kepadaku terhadap hati dan diriku, jiwaku ya Allah, mustahil saya dapat menunaikan solat ya Allah. Mustahil saya dapat melakukan sujud kepadamu ya Allah. Tapi bersyukur tak manusia kepada Allah? Solat, selepas solat saja kita tak bersyukur kepada Allah. Apatah lagi dapat nikmat yang lain lagi lalu lupa kepada Allah. Lepas beribadah sahaja kita lupa bersyukur kepada Allah. Yang mana Allah tolong kita beribadah tu. Kalau Allah tak tolong, na'udzubillah, tak tahu kita tuan-tuan. Seperti malam yang gelap, tak ada mata, tidak ada bintang, tak ada bulan, tak ada cahaya, meraba tak tahu mana yang baik, mana yang buruk. Ada tak kita ucapkan alhamdulillah, bersyukur kepada Allah zahir dan batin? Ini bersyukur bukan hanya pada saat kita mendapat nikmat secara duniawi saja. Yang paling utama bersyukur ketika kita dapat melakukan ibadah, dapat mendekatkan diri kepada Allah, karena ini tidak ada nilainya dibandingkan dengan dunia tuan-tuan. Demi Allah saya katakan, 2 rakaat salat sunnah fajar sahaja dapat kita lakukan setiap hari sebelum subuh tu, qabliyah subuh tu, sunnah fajar tu. Kebaikannya kata Rasulullah, raka'ata al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih baik 2 rakaat daripada dunia dan isi sekali. Saya mau tanya, ibu, ayah, anak, diri kita di dunia tak tuan-tuan? 2 rakaat itu lebih baik lagi. Jangankan harta yang tidak ada akal, yang tidak taklif, yang berakal jauh lebih lagi bernilai 2 rakaat sunnah fajar. Bagaimana salat fardu fajarnya? Masya Allah. Bersyukur tak kita? Bersyukur. Allah akan tambah nikmat itu tadi. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kembali kepada wasiat Rasulullah tadi, bahwa menjenguk orang yang sakit dan menghantar serta mengunjung orang yang meninggal, ini dapat mengingatkan kamu kepada perkara akhirat. Dan kedua perkara ini rupanya termasuk di dalam hak umat Islam. Yang mana tadi Nabi kata ada 6 hak umat Islam. Yang pertama, kalau ada orang yang beri salam kepadamu, hak orang yang beri salam itu untuk engkau jawab salamnya. Raddus salam. Ini hak tuan-tuan. Sombong sangat-sangat manusia di dunia ini. Bicara masalah agama, bicara masalah ibadah, tapi jawab salam pun tak boleh. Assalamualaikum, assalamualaikum, tak jawab salam. Subhanallah. Yang kedua, wa idza da'aka fa'ajibhu. Ini yang kedua, hak umat Islam kalau dia jemput, dia panggil kita, khususnya kenduri, kena datang. Fa'ajibhu. Penuhi jemputannya. Dan tentunya saya ingin ingatkan diri saya dan kita semua tentang bab walimah ya tuan-tuan. Ini khususnya ketika kita menyediakan hidangan. Menyediakan hidangan kepada tetamu. Saya tidak kondem dan saya tidak mengkritik, saya cuma ingin memperbetulkan diri saya dan kita semua agar jangan sampai majelis kita tuh dicabut keberkatannya. Tuan-tuan nak bagi orang, panggil orang kenduri, kan nak berkah, itu maksudnya majelis itu. Tapi jangan sampai terbalik, berkah itu ditarik oleh Allah. Apa penyebabnya berkah tadi ditarik? Bahkan seburuk-buruk makanan kenduri, kalau kita membeza-bezakan makanan kenduri tadi orang yang kaya dan orang yang miskin, rujuklah dalam hadis Rasulullah SAW. Ini ada pembahasannya, insyaallah nanti saya akan ulas dalam bab walimah ni. Macam mana hukumnya kita beza-bezakan, ini untuk yang VVIP, ini yang untuk ini yang untuk ini. Tolong rujuk balik hukum syaraknya. Walaupun ulama berbeza pendapat, tapi kita ambil yang paling ahwat, yang paling selamat. Kecuali kalau memang ada hal-hal tertentu. Contohnya yang kita asingkan tadi memang tamu daripada jauh. Bukan karena dia lebih mulia, karena lebih hebat pangkatnya, bukan. Hati-hati dalam bab memberi makan orang kenduri pun kena jaga, tuan-tuan. Sebab makan itu boleh ditarik keberkatan oleh Allah. Bahkan seburuk-buruk walimah makan kenduri itu,
Mereka yang mengasing-asingkan, apalagi yang mengasingkan itu, ini untuk orang kaya, ini untuk gelaran ini untuk gelar ini. Masya Allah. Coba rujuk dalam mazhab Syafi'i, bagaimana pembicaraan ulama tentang ni bab walimah ni. Saya yakin tuan-tuan sudah belajar sebelum ini, tapi amalkan. Ya, kita praktiskan benda tu. Selagi kita boleh buat sama-sama, jangan ada perbedaan di situ. Kecuali kalau dalam hal-hal tertentu saja saya katakan tadi. Karena hukum pengecualian ini berbeza. Dia ada hukum pengecualian. Baik, kalau dijemput kena hadir. Maknanya kalau tidak ada apa-apa halangan, kita kena datang. Jadi kalau saya berpuasa, dijemput orang kenduri, bagaimana? Maka Anda kena bagi tahu kepada orang kenduri itu, Anda datang. Karena begini tuan-tuan, perlu kita luruskan lagi. Datang ke tempat kenduri bukan maksudnya wajib makan ya tuan-tuan. Makan satu cerita, memenuhi jemputan satu hal yang berbeza tuan-tuan. Islam menyeru untuk memenuhi jemputan. Nabi bukan suruh kalau dijemput kena makan, bukan itu disuruh oleh Nabi. Kalau dijemput kena hadir. Jaga hati orang yang jemput tu. Dan yang menjemput juga nih adabnya. Memanglah saat ini sudah canggih, semua boleh pakai WhatsApp. Lah ni tak ada lagi dah jemput-jemput pergi datang ke rumah orang. WhatsApp saja, jangan lupa datang forward. Ini adab tuan-tuan. Saya mau tanya, kalau tuan-tuan dibuat seperti itu, tuan-tuan rasa macam mana? Ya Allah. Tiba-tiba besan tuan-tuan, jangan lupa nak kenduri, nak mesej macam tu. Sepatah habuk tak cakap apa. Ini betul kan ni orang jemput ke apa ni? Masya Allah. Jangan sampai teknologi ni tadi menjadikan kita manusia yang tidak ada akhlak, tidak ada adab. Gunakan teknologi itu untuk kebaikan, bukan untuk perkara negatif. Selagi kita boleh jemput orang itu direct ke rumahnya, kenapa perlu dengan message? Karena kita pun kalau ditempatkan seperti itu, kita nak orang itu direct ke depan kita, betul tak tuan-tuan? Kalau saya tanya kepada tuan-tuan, lebih suka tuan-tuan orang itu jemput ke rumah tuan-tuan kah, dia datang langsung atau dia telepon atau message saja? Saya yakin tuan-tuan nak orang itu datang, beramah tamah, datang tengok orang tua-tua dulu. Adat yang baik perlu diikut. Ya tuan-tuan rahmati Allah. Baik. Yang ketiga, hak umat Islam idza stansahaka fansah lahu. Kalau dia minta nasihat, kalau dia minta pengajaran, nak belajar sesuatu, sampaikan, nasihatkan dia. Ini bermula daripada keluarga kita, istri, anak. Jangan biarkan, nasihatkan. Karena Rasulullah mengatakan fitnatur rajuli fi ahli wa malihi wa waladihi wa jari. Terutamanya lelaki nih, ujian dia terletak pada keluarga dia, anak, istri, harta, termasuk jirannya. Dan tentunya dengan fitnah ini banyak yang mana ada yang terlepas pandang. Ada yang mereka berdosa disebabkan ujian ini tadi, harta, anak, keluarga, termasuk jiran. Maka Nabi berikan solution, berikan satu jalan keluar untuk menghapus dosa disebabkan fitnah keluarga, jiran dan harta ni. Apa dia? Tukaffiruha as-salat. Banyakkan salat, was-saum, berpuasa, wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, nasihat, amar ma'ruf nahi munkar, dan was-sadaqah, bersedekah. Karena kita sebagai manusia pasti ada kekurangan tuan-tuan yang sebagai suami, sebagai ayah. Sudahkah betul-betul memenuhi hak dan kewajiban anda sebagai ayah dan suami? Kalau dicek satu persatu di list tuan-tuan, banyak kekurangan kita. Tak usah jauh-jauh dalam bab pembelajaran agama saja kepada anak istri kita. Ada berapa anak tuan-tuan? 4 orang. Istri lagi. Kalau istrinya 1, kalau istrinya 2 lain lagi. Betul tak? Sudah diajarkan semua tu bab agama, terutamanya bab Al-Quran, huruf Al-Quran tu. Ada masa kau tuan-tuan mengajarkannya. Ini saja tak lepas lagi nih. Hak anak nih. Jadi jangan kata kita rasa tak ada apa dah, saya sudah baik dah. No. Dalam keluarga pun masih lagi kita banyak berdosa kepada Allah. Itu yang Nabi kata, kullu ibni Adam khata'. Setiap anak Adam ni pasti ada melakukan kesalahan. Kalimat khata' dalam bahasa Arab ini beda dengan akhta'. Akhta' sesuatu yang tak disengaja. Tapi khata' dalam hadis ini, dosa, kesalahan yang dilakukan dengan sengaja, secara sedar.
Wa khairul khata' at-tawwab. Sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan terutamanya dengan sengaja, apa dia? Bertaubat dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, hak umat Islam, idza atasa hamidallah fashammithu. Kalau dia bersenaj mengucapkan alhamdulillah, maka doakan dia, yarhamukallah. Kalau lelaki, kalau perempuan, yarhamukillah. Tapi ini ada hukumnya. Bagaimana kalau dalam salat? Ini pernah saya sampaikan. Dalam salat tiba-tiba jiran sebelah Anda, saf Anda, dia bersin, dia sebut alhamdulillah, buat salat dia tidak batal. Cuma orang yang di sebelah jangan sebut yarhamukallah, salat dia batal. Dalam mazhab Syafi'i itu bercakap namanya. Karena salat itu hanya boleh baca Al-Qur'an, zikir dan doa. Yarhamukallah ini bercakap namanya. So bercakap membatalkan salat dalam mazhab Syafi'i. Jadi apa yang perlu saya lakukan? Ganti percakapan itu menjadi bentuk zikir atau doa. Bagaimana? Yarhamuhullah. Yarhamukallah maknanya semoga Allah ampunkan dosa kamu. Kita bercakap di hadapan dia. Ini maksudnya bercakap. Tapi yarhamuhullah, ya Allah, berikan rahmat kepadanya ya Allah. Jadi kalau Anda sebut yarhamuhullah, tak batal. Tapi kalau yarhamukallah dengan sengaja, ya, dan ada ilmu dia buat, maka ini dapat membatalkan salatnya. Jadi ini cerita di luar salat. Kalau ada orang bersin, maka dia sebut alhamdulillah, kita baca yarhamukallah. Wa idza marida fa'uduhu. Yang kelima, hak umat Islam, kalau dia sakit, jenguk, lawat dia. Bukannya di sini Nabi kata kalau yang sakit itu adik-beradik sahaja. Kalau ada umat Islam yang kamu tahu dan kamu kenal atau tak kenal, tapi kamu tahu dia Islam, itu maksudnya. Udhu, lawat dia, jenguk dia. Dan tentunya menjenguk dan melawat orang sakitnya ada adabnya tuan-tuan. Ini yang akan kita bincang nih, adab-adab orang yang menjenguk. Kadang-kadang orang yang menjenguk ini pun satu hal juga, menjadikan orang yang dijenguk tadi lalai, lupa kepada Allah, lupa solat, yang dia pun tak solat, tak haba apa pun kepada orang yang sakit tadi, solat macam mana. Ini ada adab-adabnya. Jadi kalau dia sakit, jenguk jiran, kawan, umat Islam, itu maksudnya. Wa idza mata fattabi' janazatahu. Kalau dia meninggal dunia, maka kunjungi dan hantarkan jenazahnya. Ini 6 merupakan hak setiap umat Islam kepada umat Islam yang lainnya. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, wasiat Rasulullah tadi mengandungi 2 perkara. Yang pertama, Rasulullah menyeru untuk kita menjenguk orang yang sakit. Yang kedua adalah untuk kita mengantar serta mengunjung orang yang meninggal dunia. Tentunya hikmah, tentunya natijah yang dinakkan oleh Rasulullah SAW di sini apa? Daripada 2 perkara ini, yang pertama adalah untuk mengingatkan kita kepada hari akhirat. Dan ini juga mengingatkan kepada kita bahwa ramai sekali umat manusia ini yang lupa diri kepada akhirat. Lupa. Bahkan Nabi bersumpah, wallahi mal faqru akhsha alaikum. Demi Allah bukan fakir, miskin yang aku takut berlaku kepadamu wahai umatku. Walakinni akhsha an tubsata alaikum ad-dunya. Yang aku takutkan adalah apabila kamu tergiur dengan dunia. Fatatanafasunaha. Kamu berlomba-lomba nak dapatkan dunia tu, lupa hak Allah. Seperti mana umat terdahulu berlomba-lomba dapatkan dunia, lupa diri kepada Allah. Fatuhlikuhum faahlakakum. Yang mana dunia yang mereka perebutkan tersebut membinasakan mereka, yang ini juga akan dapat membinasakan kamu wahai umatku, kata Rasulullah. Dunia. Bahkan Luqman Al-Hakim pernah berwasiat kepada anaknya, wahai anakku, ya bunayya, innad dunya bahrun amiq. Dunia ini sama persis sebiji seperti lautan yang begitu dalam, seperti lautan Hindi. Bayangkan macam mana gelombangnya tuan-tuan, dalamnya. Sebenarnya kita berada di atas tu,
Tentunya bagi mereka yang berakal, saya nak mengharungi lautan yang dalam itu saya perlu ada transport dan juga alat untuk menyelamatkan saya mengharungi lautan yang dalam itu. Bukan calang-calang transport. Jadi ada 3 pesanan daripada Luqman Hakim kepada anaknya. Dunia ni seperti lautan yang dalam, nak. Ramai dah binasa umat terdahulu disebabkan dunia ni, termasuk juga umat akhir zaman ni ramai yang binasa disebabkan dunia. Ingat, dunia Allah ciptakan kepada makhluk, khususnya manusia, untuk kita diuji ya tuan-tuan. Kita bukan disuruh untuk menikmati. Gunakan dunia, tapi bukan itu sebagai tujuan utama. Karena dunia yang kita berada saat ini adalah tempat kita diuji oleh Allah. Maka kata Luqman Hakim, ramai yang binasa disebabkan lautan yang dalam ni, dunia ni. Umat terdahulu dan juga umat yang akhir zaman. Kemudian, fa in istata'ta, kalau kamu mampu, persiapkan diri kamu, apa dia? Faj'al safinataka at-taqwa. Kalau kamu nak melalui lautan dunia yang dalam ini, jadikan sampan dan kapalmu, bahteramu itu adalah takwa kepada Allah. Ini yang boleh membawa kamu mengharungi lautan yang dalam dunia ini. Takwa. Tanpa takwa binasa, itu maksudnya. Wa'udduka, persiapkan, kata Luqman Hakim. Apa yang perlu kamu persiapkan? Dengan apa? Ketika di dunia ini, at-tawakkal 'ala Allah. Tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, wazaduka, persiapkan bekalan kamu ketika kamu mengharungi perjalanan tersebut dengan memperbanyak amalan soleh. 3. Inna jahta fabi rahmatillah. Kalau kamu berjaya di dunia ini menjadi orang yang bertakwa, orang yang tawakal kepada Allah dan melakukan amalan soleh, maka itu adalah rahmat daripada Allah. Allah yang tolong kamu. Fa illam tanju, tapi kalau kamu tak selamat di dunia ini, menjadi hamba yang bertakwa, menjadi hamba yang bertawakal kepada Allah, menjadi hamba yang melakukan amalan soleh, jangan salahkan siapa-siapa. Itu adalah disebabkan dosa dirimu sendiri, kata Luqmanul Hakim. So takwa tuan-tuan, karena Allah mengatakan wa tazawwadu fa inna khairaz zad at-taqwa. Berbekallah kamu, sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Dan takwa tuan-tuan dirahmati Allah bermula daripada hati. Karena Nabi mengatakan at-taqwa hahuna. 3 kali Nabi isyaratkan takwa itu di hati kamu. Bukan di lidah dan di tangan kamu dulu, tapi di hati. Sebab pada hari akhirat kelak Allah mengatakan yaum la yanfa'u mal wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari akhirat tak ada lagi guna dan manfaat harta, benda, anak, istri, suami, keluarga. Tak ada dah. Yang bermanfaat dan berguna pada saat itu adalah mereka yang datang berjumpa kepada Allah dengan membawa hati yang selamat, hati yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kedua perkara ini maknanya apabila orang muslim ini diuji oleh Allah dengan sakit ataupun dengan meninggal dunia, maka ujian ini tentunya adalah kebaikan yang Allah nakkan daripada hamba yang diuji tersebut. Apa kata Ibnu Al-Qayyim? Apabila Allah menghendaki kebaikan kepada mana-mana hambanya, maka Allah akan uji hamba tersebut dengan bala dan musibah. Bala dan musibah inilah yang menjadi obat bagi hamba itu tadi, untuk dia menjadi hamba yang lebih tinggi darjatnya, sehingga menjadi hamba yang levelnya ubudiyah. Sebab apa? Sebab ramai di antara manusia ini kalau tidak diuji oleh Allah, itu yang menyebabkan mereka sombong dan lupa diri. Ujian ini sebenarnya adalah kasih dan sayang Allah. Dengan ujian itulah manusia itu sedar, biar berkurang, biar hilang sifat ujub takabur dia, sombong dia.
Kaum Ad, kaum Thamud, betapa gagahnya mereka, sombongnya mereka, musnah, binasa. Fir'aun dan juga umat yang terdahulu yang zalim, yang maksiat kepada Allah, semua dia menjadi arwah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, maknanya di sini Allah ketika memberikan ujian dan bala kepada manusia, itu maknanya Allah menghendaki kebaikan. So maknanya hamba yang diuji adalah hamba yang diberi pemerhatian, maknanya diberi perhatian oleh Allah Subhanahu wa taala, hamba yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah mengatakan, innallaha idza arada bi'abdin khairan ibtalahu. Karena Allah Subhanahu wa taala apabila menghendaki kebaikan kepada mana-mana hambanya, maka Allah akan uji hamba tersebut. Dan ingat, Allah mengatakan dalam surah Ali Imran, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dalam surah Ali Imran ayat 140 ini menegaskan kepada kita bahwa mustahil, tidak akan mungkin makhluk yang hidup di atas muka bumi ini, di alam semesta ini, keadaannya kekal seperti itu. Maknanya tidak akan mungkin dia kaya daripada lahir sampai akhirnya, sampai hari akhirat dia kaya dah. Kaya akan ada susahnya, sehat akan ada sakitnya, muda akan ada tuanya, kuat akan ada lemahnya. Ini maksud daripada ayat ini. Ada masa ketika itu Allah balikkan keadaan itu. Jadi jangan sombong sangat ketika kita susah, ketika kita senang, ketika kita gagah. Karena ada masa nanti Allah akan lemahkan kita, Allah akan susahkan kita, dan Allah akan uji kita. Oleh sebab itu perbanyakkan melawat orang yang sakit, dan juga menghantar dan juga mengunjungi orang yang meninggal dunia. Dan insya Allah pada minggu hadapan kita akan ulas perkara yang pertama, apa yang perlu kita jaga, apa yang perlu kita ketahui, adab-adab berkenaan dengan menjenguk orang yang sakit. Daripada pembahasan ini kita akan bincang kelebihan orang yang menjenguk pesakit, kemudian kelebihan pesakit yang sabar ketika menghadapi sakit yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal mutatahhirin, Allahumma ja'alna min ibadika as-salihin. Allahumma tawaffana mu'minin wa muslimin, wa ahyina mu'minin wa muslimin, wa alhiqna bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyah fid din wad dunya wal akhirah wa fil mal wal ahal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.